Ministo rakonto. Ĉi tiu rakonto venis dua en la konkurso organizita de Yerli Bilim Kurgu Yükseliyor en junio 2012. Bona aŭskultado. Mi intensis kompreni mian fraton al la muzeo dum la vinterfina paŭzo ĉiare. Antaŭ 90 tagoj mi revis pri ĉi tiu tago. Mi diris al mia frato prepariĝi por la tago de la 21 de marto, kiam vintro finiĝos kaj printempo sentas sian ĉeeston kiel bonodora venteto. Ni renkontiĝis 4 tagojn jare, dum 4 ferioj. La 21 de marto, la 21 de junio, la 21 de septembro kaj la 21 de decembro. Ni pasiĝis duonhoron intertraktante, kien ni iros dum niaj venontaj ferioj. Tamen, en nia lasta renkontiĝo, li tuj akceptis mian oferton pri la muzeo. Li montris sian ĝojon saltante supren, manfrapante kaj kisante min sur la vango. Li estis nur naŭjara. Li pasigis la tutan tagon ekstere, kurante kaj ludante kun la aliaj infanoj. Li amis sian vivon tiel multe kaj fieris, ke li ne devas iri al lernejo kiel riĉaj infanoj. Tio signifas, ke vi komencos minadon kiam vi fariĝos 15. Mi ne povus diri. Ĉiufoje, kiam mi provas, li estas nur infano, diris la voĉo en mi. Li ekscios ĉiuokaze. Miaj 24-horaj ferioj komenciĝis per fulmantaj flavaj lumoj. Mi malfermis la okulojn. Mi ekstaris kaj rapidis al la lifto por ne malŝpari sekundon. Dum mi surpreniris sur la teron, mi levis la kapon kaj preparis min por la grandioza vito. Kiam mi forlasis la kajuton per etaj paŝoj, min englutis la entuziasmo de la grandiozeco, kiu trafis mian okulojn. La ĉielo estis antaŭ mi. La lakta vojo similis al nubo de blua lumo. Mi kaptis la konstelaciojn kaj helajn stelojn, grandan ursinon, malgrandan ursinon, Orionon, Polarison, Betelgeuzon, Siriuson. Mi rigardis la stelojn kun nepriskribebla plezuro ĝis miaj genuoj ne plu povis subteni mian korpon. Kiam mi konsciis, ke mi tremas pro elĉerpiĝo, mi sidiĝis sur la asfaltan plankon, kruĉgambe, kaj komencis ĉirkaŭrigardi. La kutima tero. Mi pensis, nek tumulo, nek kavo, asfalto tiom, kiom la okulo povas vidi. Ĝi estis neloĝata ĉar noktomezo. Mi kontrolis kiom da renmonero mi havas sur mia brakhorloĝo. Renmonero, rendimento monero, estis valoro determinita de nia agado en la laboro. Ĉar mi estas juna kaj efika dungito, mi povus elspezi mian monon por ferioj, kiom ni molis kun mia frato. La salajroj de la laboristoj, kiuj maljunigis kaj laciĝis, estis tiel malaltaj, ke ili eĉ ne povis aĉeti akvon. Bonŝanĝe ni estis asekuritaj por plenumi niajn bazajn bezonojn dum la labortagoj. Mi telefonis al taksio, mi rigardis la kokurbsimilan veturilon gliti tra la aero. Unu fingron super la tero, mi saltis kaj priskribis la koordinatojn. Mi volas iri al la punkto 45.239 norda, 105.712 orienta. Dankon. Ĉi tie loĝis mia frato. Mi aŭdis, ke antaŭ regenerado
Ĝi estis strando, eĉ nomata Kobea dezerto, sed nun ĝi estis pavimita. Kiel ĉiuj kontinentoj en la mondo. Dum la tuta vojaĝo, mi metis mian manon sur mian vangon kaj rigardis eksteren. Ĉie estis tiel same, ke kvazaŭ mi rigardus fiksan vidon. Enua, mi turnis min, svingis mian fingrojn kaj provis imagi kia estis la planedo. Estis kiam mia frato povis unue promeni. Mi kutimis ludi kun ĝi ĉiutage, aĉeti manĝaĵojn kaj vintotukojn de poŝttelefonoj kaj prizorgi lin, kaj kalkuli kiom da tagoj restis ĝis la 1 de junio, ĉiujara ferio de mia patrino. La mondoj estis niaj. Kiam aperis mia patrino, ni ne kutimis silenti eĉ 1 minuton. Ni kutimis provi senĉese atentigi ŝin. Kiam ni sentis nin dormetema, ni kutimis kuŝi sur ŝiaj ĝenuoj kaj aŭskulti ŝian voĉon. Mia patrino parolis pri sia infanaĝo. Abundoj verdaj arboj, okupataj urboj. Kiel arbaroj iom post iom detruiĝis per la efiko de ŝanĝiĝanta klimato kaj kemia simiaĵoj en la aero. Fine, kiel la oksigeno falis sub la krikitan nivelon, kiel ŝtatoj en la mondo kuniĝis por fari decidojn sub la nomo regenerado, kiel ili krevigis montojn per dinamito kaj plenigis kavojn, kiel ili devigis labori ĉiun krom la infanoj loĝantaj en la tendo. Kiam ni alvenis al la celloko, mi ektimis kvazaŭ vekiĝante el dormo. Mi malsupreniris, paŝis sur la platan teron, kaj ĉirkaŭrigardis. Mia koro rapidis kiam mi aŭdis paŝojn. Mi malfermis mian brakojn kaj ĉirkaŭbrakis mian fraton, kiu kuris al mi kiel birdo. Ĉi tiu momento donis signifon al mia vivo. Por ĉi tiu momento, mi venkus ĉiujn malfacilaĵojn kaj laborus dum viva senplendo. Mi ne lasis la taksion iri, ĉar ĝia laboro ankoraŭ ne finiĝis. Ĝi kondukos nin al la muzeo. La muzeo, plena nomo Amazona Arbara Muzeo, estis la sola konservita maldensarbaro en la kontinentoj. La magneta kampo estis uzata, ĝis la atmosfero estis libera de venenaj gazoj, kaj tiam muro estis konstruita por bileta kontrolo. La suno ĵus leviĝis, kiam ni eniris. La pepado de la birdoj plenigis nin per feliĉo, kiel printempaj floroj. Ni sidis sur la tero kaj aŭskultis naturon. Post ĉirkaŭagado de babilado, ni subite ekkuris kaj ludis kaptoludon. Kiam ni laciĝis, ni trovis gigantan arban kavon kaj dormis en ĝi. Mi volis ĉesigi la tempon. Mi memoros ĝian guston delonge. Ĝi valoris ĉiun renmoneron, kiun mi ŝparis dum 2 jaroj. Ni foriris dum la suno subiris, dum mi legis la koordinatojn en la taksio. Mia frato kuŝis sur mia ŝultro malĝoje. Kiel konsolo, mi ekparolis pri aferoj, kiujn ni povis fari dum la fino de printempa paŭzo. Ni povas preni milvon, ni povas manĝi glaciaĵojn, fari amuzaĵon vizaĝojn. Mia frato metis sian fingron al miaj lipoj por silentigi min. Ni nur rigardu la stelon kaj babilu, li diris. Vi estas sufiĉe bona por mi. Mi plenumis la saman laboron kiel la plej granda parto de la monda loĝantaro. Miaj kondiĉoj estis pli bonaj ol plej multaj homoj. Mi aŭdis, ke estas laboristoj,
kiu povas feri ĉiun kvinjarojn aŭ eĉ dekjarojn. Kvankam ni ne povis multe paroli pri ĉi tiu aferoj, ĉar niaj feriaj tagoj ne kongruis kun miaj amikoj, kun kiuj mi laboras, eĉ mia kontrolisto diris: vi bonŝancas, la sistemo asignis al vi ekvinoksojn kaj solsticojn kiel feriojn. Mi ne aŭdis alian vorton krom tio, sed mi pli malpli sciis kiel ĝi funkcias. Komercoj estis subteraj, la kontinentoj estis kovritaj de asfalto. Insuloj, la belaj domoj, kiujn mia patrino diris al mi, estis sur la insuloj. Estis abundaj arboj, mola herbo, kiun mi neniam povis paŝi, buntaj floroj, kiujn mi ne povis flori. 1 miliono de la loĝantoj, la riĉuloj, kiu rajtis gustumi vivon ĉiutage de la jaro, estis tie. Ili vivis danke al niaj produktaĵoj. Mi suspiris, kiam la taksio anoncis, ke ne alvenis en mian regionon. Mi turnis min al mia frato, ĉirkaŭbrakis lin kaj karesis liajn harojn, imagante kiom multe li eble kreskus 3 monatojn poste. Kiam mia brakhorloĝo pligis sian avertojn, mi pretervole adiaŭis kaj eliris el la veturilo kaj prenis la lifton, kiu kondukos min al la instalaĵo, kiu estis metrojn sub la tero. Mia labormedio estis la sama kiel ĉiam. Ĝi estis malaltaj plafonoj, ampleksaj, malhelaj kaj varmaj. Estis nur la zumado de la maŝinoj kaj verdaj avertaj lumoj por indiki, ke ĉio fartas bone. Mi ekrigardis la vicojn de seĝoj. Ĉiu estis unuformaj kaj grandaj, molaj kiel pufo. Ĉiu krom unu pleniĝis, perturbintigataj homoj kun dratoj ligitaj ĉirkaŭ siaj korpoj kiel araneaĵoj. La malplena sidloko antaŭ mi apartenis al mi. Mi sidos sur ĉi tiu seĝo dum 3 monatoj por kvalifiki por unutaga ferio. Ĉiuj miaj neŭronoj konektos al la sistemo kaj komencos tiri krudajn datumojn por prilaborado de la publika datambazo. Dum ĉi tiu tempo mi ne konscios. Do mi memoros nenion, kaj tuj kiam mi malfermas la okulojn, mi vekiĝos en la sekva feria tago. Mi estis datuma ministo. Mia komputilo estis mia cerbo. En la lastaj sekundoj de mia ferio, mi revis pri Unio.